Yar agottú ziín niki hostage-or babote, deal-or babote hotá soillé, íin óiye dé ei side-ot mare, Jordan-ot mare, Egypt-ot mare soillé, ehón odode Qatar-ot mare dui bara hotá soler, ankorib ceasefire óibo dé alamot beci chances dahá zar. Zibá niki Israelor hostage ókkol asé, horé giyat mare, Hamasor hátot. Aziya tinzon, hínti odode tarar bambarit mare tinzon jahannamot mare foóñsi giyói. Yar forottí ziyánot mare public aró soaring mikká ói giyói, aró tezor sáte ki gorér? Protest ókkol gorér. Yíanolla buli fura public aiyére Benjamin Netanyahur hélaf awaz ókkol tulér, taré resign dibálla buli aros ókkol gorér. Toi USA mane ki Bangladecóre 200 million foijjonto modot goríbo de yían elan gorí diyé. Goto háliya uggúa boithók óiye US loiyére Bangladecót mare, US or hodún minister loiyére, ziyánot mare loan diyé 200 million Bangladecóre. Kiyólla gorif country mare hámica ei Europor country ókkolottú udár de, ziyánot mare mojbur bana fela. Zendilla niki tuáñr bondúre tuñí zodi kuccu foicá udár do, tuáñr bondú tuáñre honekkán monmani gorí nofaré, hoi nofaré, kiyólla mojburan tuáñr ehsánor tole fori zagói de yíanolla. Iín óiye de ítarar baáror ziín foicá ala ókkolor dec asé, ítarar pecá aigiyói. Aziya onora só, musolman kiyólla endilla zukí táikke de, kiyólla begairot boni giyé de, recuwat loi de ítalla. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Rohingya Islamic Knowledge Jomi zimmadar hazarat ulama ikram, gronor bútore bare beggúnore onorar bái Shabbir Ahmedor torfótti assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, tamam tarif Allar, Allah subhanahu wa taalar fazal korom loire onorar muúntu kuccu zoruri update loire part 469 lombor part ot marai. Kuccu zoruri update onorar Allar waste hoiyún, fottí zon Allar waste fúniyún. Te foila cúrut mare onorare ododai Arkanor kuccu agottú hóbor hoi, aziya camp ot mare, camp 25, 20, iyótte ho hafta foijjonto tara operation jari goijje, ziyíne foicá hori nofanor zoriya, maincótte dhahañthi gori nofaronor zoriya, monmani gori nofaronor zoriya, manúic ókkol haindi diyore zaga zagat mare. Moutor nicana gorer, endilla mane ki RSO, RSO de, APBn or fulic, endilla RAB, iín loi mili bade, ar endilla mazi ókkol só zulum ókkol gorer de yían onorare har video mare añí hoir. Ar bicéc mane ki báiyain ókkol edinna uggúa háfeze Kuran, endilla uggúa bái cóhid gorí félaiye, uggúa gom furan mazi. Te endilla beci manúic ókkol yar agottú yó fura félaiye, lekin matoya nai, awaz doya nai, Rohingyare mari fare de yían sine, yíanolla buriyore. Te aziya yó odode en ekkán mamala, ziyán niki 25 ot mare Kobir Ahmad ibar nam óiye de. Uggúa beci mane ki nekkar bái, uggúa dindar bái. Toi bái uare RSO loiyore APBn or fulic loi mili aziya cóhid gorí félaiye, inte feçottú gusto foijjonto, añti foijjonto nila félaiye. Ehón bái uare operation gorí billa loi zaigói. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Allah pake báiyor somosto gunare maf ata gorok, báiyor family re Allah pake sobor ata gorok. Mor báiyain ol, zar górot mare ecok news zodi zad óile ítara sine de perecani ki de yían, musibot ki de yían. Allah taala tamam musolmanore hefazot gorok endilla bad news ottú. Te mor báiyain ol, onora añára hoir asanor sáte, onora asanor sáte fúnor furai giyói. Bas ítarar family r sáte ki biter de dilor bútore. Allah taala tarar family re sobor ata gorok, zalim ókkolore Allah pake soktottú sokto, Feruainnare zendilla hálak goijje, Nomrutore zendilla hálak goijje, Abu Lahabore zendilla hálak goijje. Allah pake héndilla ibrotolla buri kiyamot foijjonto anewala zinedde insane saiyore ibrot hásil gorí faribálla héndilla mout ata gorok. Amin ya rabbal alamin. Onora comment goriba. Amin hoiba sirif comment. Toi mor báiyain ol, héndilla Kobir Ahmad bái uare aziya camp or bútore cóhid gorí félaiye. Onora zodi agar photo saiba de óile, video saiba de óile, onorare diyum. Kiyólla iín guideline or hélaf óibo de hísabe eçe no deháir, beci ocanti lage añáttu. Awaz foijjonto de boni giyé añár. Kiyólla sacca manúic ókkolore endilla gorí fura féladde hone? RSO. RSO r kamiyabi óiye de Rohingya ókkolore fura félan, Rohingya ókkolor mane ki zine hókkor uore awaz tuler, iínore fura félan. Yían óiye de RSO r kamiyabi. Lekin Rohingyar kamiyabi ótun mare beggúnottú miliyore yíanor fokkottú awaz tulon, yían Rohingyar kamiyabi. Lekin ítara zodi mari zodi zargói de, onora mari zargói de óile onora añára zodi cis iínot zodi awaz no de óile onora añára Allah pakor dórat mare basi no fariyum. Toi mor báiyain ól, yián óilde groundor hóbor. Ehón mor hozorot ól internationalor hóbor. Internationalor hóbor beci zoruri hóbor. Hezbollaye kessú IDFor group ókkolore North Israelor ikká, ziyán niki Filistin, Gaza asé, side ikká eriya, North Israel ikká foijjé dé, ziyán niki Filistin ókkolor zaga zobin ókkol kobza gorí félaiye dé Lebanonor. Toi itar ham óilde ar zonor zobinore címa theli theli loi felon zobordosti goríyore. Toi Israelor kessú IDF force ókkol híndilla mane ki patrol goredde boktot mare, patrol dedde boktot mare, Hezbollar IDF mane ki fighter ókkole nicána goijjé, nicána goron mare takriban 40-50 zon foijjonto gáyel óiye dé dahá zar, ekzon mori giyé dé dahá zar hóborot mare. Toi yar foreti jong ehón hoddúr foijjonto cíçi giyé goi hoilé dui levelot mare. Foillar goi dé first level, ehón second level, third level ziba asé íba opening jong. Toi ítallai Hezbollar loiyore añí foillar partot onoráre hoiyí, zobini jong zindala niki Gazat mare Hamasor sáte goijjé, híndilla same to same héçe bútore goli toiyari goijjé, tatte IDF ókkol toiyari goijjé, lekin goli bohór íba Hamas hoçé Hezbollah. Hamas edde Hezbollah mare hoddúr farak mor báiyain ól. Ítara Hamasor group beci komzur, Hezbollar group 10 guna utton. Te ítallai ítarar sangathan edde útarar sangathan mare asman edde zobin farak. No buzó? Sorkar Lebanonotte onorá yián buzíle ói zargói. Lebanonor sorkarotte zeddúr takot nai, kuwot nai, sorkar onor fore, híyattú boro 10 guna takot Hezbollar sangathanotte asé. Hezbollah har icára loiyore sole, Iranor icára loi sole. Te iín beggún onorá khufiya agency ókkol, índilla Mossador team ókkol, iín beggún yar agoti clear gorí di. Kiyólla tarar ham ódde yián, tarar loiyore war goríbo de, attack goríbo de, tarar supporter honnúa yiánore nilon duniyar moddé. Toi ítallai Hezbollah íba mozbut ódde har zoriya, Iranor zoriya. Toi yar fore mor hozorot ól jong íba, zobini jong elan to gorí félaiye Israele, lekin íba mare añí foillar partot onoráre hoiyí, Houthis ye ki goijjé, Ansarullah ye kessú fighter ókkol, mane ki, héçe Hezbollar hañsé foóñiccé goi, kessú Siriyar base ókkolor mare zai foóñiccé goi. Duni mikkati zobini jong goríbillai fura toiyari, saman só. Toi aijjó second levelot mare aijjó jong. Aijjó third levelot no, zehón zobini jong maribó, héton mare third levelot mare óibo. Toi Israelor bútore hóuf, dhor, kiyólla Israele sair fañs mikká théng dibo íte. Toi sair fañs mikká théng diye de óile sair fañs mikkár cisore tatte ki goram foribó? Iron Dome loiyore cover gorí faram foribó. Ar mari faram foribó. Ehón beggúnottú boro zobordos hóbor óiye de, Israelor bútore Israeli ókkol baáror decót mare dárgoi. Jong cúru gorí, jong cíçi baade tará nize dárgoi. Yar fore ar Israelor sorkar ziba asé, Benjamin Netanyahur sorkarore saf goríyore resign dibile fura public zeéngorí fare héngorí oin zolai di, índilla protest gorí, raite dine lagatar kucíc mehnotot mare asé. Toi mor hozorot ól, ziba niki The Times Israel, ziyán niki tarar news asé, yíanor mare Hamasor ziba niki officialor leader asé, ziba Osman Angara ziba asé, íbaye ki hoór? Hóde aziya Israelor fúañti US, UK, índilla oinno oinno dec tákonor zoriya, tarfore yó aziya uggúa sangathan zibare tará acá gorér de ki group ibare añára fura felaiyum olfo cómoi loiyore. Yar agottú hodún bodda bodda gal maijjé, onorá hoi faro. Bas añáre 2 hafta time de, 1 mac time de, 2 mac time de, mukammal 1 bosór óiye. Yián diljosp news, yián gom gorí buzíyon hotá yiánore. Allah taala saá de yián no de, onorá añára duniyai saá de yián no óibo mor báiyain. Eén eén time ókkol maijjé añí Israelore, Israele hoódde ki añí mane ki Hamasore furair goi 80 percent, 70 percent, 50 percent añí fura felaiyí, tura asé de inore yó fura felaiyí. Balki zedún manúic te maijjé, in beggún bekosur mozlum ókkol maijjé de, masum ókkol maijjé de, lekin tatte zedún moijjé, in zalim ugin zine niki mozlum inore kotol goijjé. Mor báiyain, 10-15 házar foijjonto tarin tiyó moijjé, lekin in tarar news ot aró hodún cupar. Lagatar mane ki 10, mane ki 1 bosór foijjonto, 10-11 mac foijjonto continue war mor báiyain ól. Toi Hezbollah ye, Israele mane ki Hamasore fura hótom goríbilla buliyóre beci kucíc goijjé, lekin ódode tarar officialor mane ki ziba niki Osman asé, ibaye hoódde, aziya tara hár zone sát donor foreyó ki gorí no fare, Hamasore hótom gorí no fare, balki hotá yián yó hoódde ki, hoódde tara yián de zodi ki Hamase hátiyar dhali di felaibo, lac gorí felaibo, surrender dibo. Aró jongore ki gorer, levelor uore aniyóre aró fight gorer. Hon ekkán mane ki no, no tobdili no aiyé, ar tará sádde yián bilkúl no, yián kiliyar gorí hoói diyé. Yahya Sinware ki hoór mar báinol? Hóde toré option diyum Israelor torfótti, hóde The Times Israelor torfótti, tará news ottí, toré option de tui zagói, zaigói faribí, añára toré no mariyum, yiánor bodola mare tui añáráre hostage ókkol wafes de. Juab ki de sai Yahya Sinware hóde, hóde thík asé, añí mane ki beramor hálotot, aramor hálotot, nomelor hálotot, ocántir hálotot, índila moot añí no sai. Añí índila moot añáttu zorurot no, lekin añár hañsé boro boro air strike ókkol mare de cáhadotor moot sai de añí. Kiliyar. Ítara mar báinol, añáttu boro Gazar mozlum ókkol zine zan cáhadot diyé, inor muúntu añár zan ki? Mar báinol, tarár iman só. Te yián Yahya Sinware hotá yián hoói diyé. Lekin añí yiánoré gobara no gorí, blast gorí, air strike gorí, ziyánot mare cóhid ó, yiánoré añí gobara gorí. Honó hálotot mare, honó hostage ore eri diya no zaibo. Lekin yar agottí ziín niki hostage or babote, deal or babote hotá soille, íin óilde ei side ot mare, Jordan ot mare, Egypt ot mare soille, ehón ódode Qatar ot mare dubara hotá soler, ankorib ceasefire óibo de alamot beci chances dahá zar. Yar fore mor hozorot ól onoráre arekkán news, yián óilde update yián mare Israeli, zibá niki Israelor hostage ókkol asé, hóre giyát mare Hamasor hátot. Aziya tin zon, hínti ódode tarár bambarin mare tin zon jahannamot mare foóñsi giyói. Yar forottí ziyánot mare public aró soaring mikká ói giyói, aró tezor sáte ki gorér? Protest ókkol gorér. Yiánolla buli fura public aiyére Benjamin Netanyahur hélaf awaz ókkol tuler, taré resign dibilla buli aroz ókkol gorér. Update yiánot mare mor hozorot ól, Israel edde Gazat mare aziya gonda 2 gondar agotí híndala Gaza City t mare 20 zon foijjonto mari félaiye. 12 zon foijjonto masum bacca asé, ziínor jisimor hissá juçai anon muckil, namumkin. Toi iín foranor sáte sáte foran foribar agotí nili giyói. Toi aziya maze de, yar 2 dinor agotí 40 zon UN or school ot mare attack goronor zoriya 40 zon continue marat mara asé. Lekin mor báinol, Hamas tar foreyó fissá no zar goi, zan doiya ókkol, kurbani doiya ókkol, tar foreyó dilore ki no gorér, himmotore hárai no félar, ummitore hárai no félar. Ódode jarit mara asé. Yamanor ekkán boro update. MQ-9 ziyán niki drone añí onoráre hoilam, ek haftar bútore tinnán drone, ekkánor dam 35 million. Ekkánor dam 35 million, mor báinol. 1 millionor mare 10 lak. 10 millionor mare 100 lak. 350 lak tikiya drone ore Yamane ek haftat tinnánore mari nosto nabud gorí di. Toi onora só, hoçé imanor kuwot, hoçé duniyabir kuwot. Ze duniyare Allah pake banai moto lanot pec goijjé. Duniya kengori din loiyore faribo mor báinol? Ze duniya din baze aiccé de. Toi yar foreti mari toba gorí félaiye mor hozorot ól. Yamanor zibá niki Ansarullah asé, ibáye kessú protest goijjé, celebrate goijjé, jocon banaiye deriya, Miladun Nobi, tara zibá niki bana, yián tarar akida. Toi iín loi hono, añárar loi hono baza nai. Toi añárattú ehón sirif ítara héçe bútore celebrate goijjé, sáte sáte Ansarullah ye hoódde, añára jong ibát mare 7 October lóti zetókkon jong ibá mukammal ceasefire ói no zagói, cánti no, tara hók no fa, right no fa, eton foijjonto añára jong ibát mare hissá loiyum. Bolke añárattú luksani óile ók, yiánor añára porwa no gorí, hoiyére clear gorí hoi diyé mor báiyain ól. Toi mor hozorot ól, yar fore update yiánor mare añára China, China ye tokriban gorib goribor dec ókkolor mare ki gore? Cúd diyore thiañ ókkol udár de. Zínor zoriya lasot mare fúñsai no faile zodi ki gore? Dec ínor mare tar base ókkol, tar sainik adda ókkol bana, zínor mare te faida tuli, balki zaga foijjonto gili fela. Te ítar ham óiye de, ar zonore di, ar zonor cis yiánore usól goron. Borkit mare adár di mas dóre de inda. Sri Lankar halot só, Pakistanor halot só, indila mane ki Nepalor halot só, Bangladecor halot só, Bormar halot só. China ye thiañ no de de, en zaga nai. Ze niki loan loiye, cúd loiye, cúdor interest beci aiccé de, cúdi beci aiccé de, Bangladecor sorkaror torfotti, ze niki Sheikh Hasinar sorkare udár loiye Chinatte thiañ iginore hom goríyore cúd loibilla buli request goijje. Te ítar ham óiye de sirif Goribor dec ókkolore modot gorí toba goron. Arkanor zobinoré yó toba goijjé dé, e Cainai. Fuicá didi, fuicá didi Bormar hókumotore zedugún anas ókkol aiyé, in beggún tarar decót mare foóñsa, zeçé lorai ó, eçé dui guna diyóre bese. Toi nizor decót mare ki ói zagói, kas sali ai zagói. Toi zin niki mal samanar dam uçí zargói, beggún ei cisor zoriya. Mor beinol, hodún cis añárar demakot mare no táke, cis in zanibílla. Yárfore Caina aziya jet J-35 ziyán asé, yíanoré redi goríyore try goijjé, ar yíanoré release goijjé. Toi mor hozorot ól, Cek Hasinar canot mare, Bangladecot mare, ehón filhal Cek Hasinaye ekkán audio clip nilaiyé, ziyánot mare hoódde, íbar zin niki atrof asé, in loiyé turu, ankori fai aiccún, híbar uore 170 gán foijjonto case almost Bangladecot mare dhali diyé. Burire zindala dhali diyé uwa, Min Aung Hlaing e same. Íbar uore 170 gán case dhali lekí, toi íba kengori zai faribó? Kiyólla íbar uore mozlumor bodduwa, Bangladecor mozlum ókkolor bodduwa, mozdur ókkolor bodduwa, hodún maincór bodduwa loiyé. Bodduwa lode íte kengori jitibó? Íte hono halotot mare, bas tar time over ói zailégoi, tar uore burai cúru ói zaibói. Toi USA mane ki Bangladecore 200 million foijjonto modot goríbo de yián elan gorí diyé. Godo háliya uggwá boithok óiye US loiyére Bangladecot mare, US or hodún minister loiyére, ziyánot mare loan diyé 200 million Bangladecore. Kiyólla gorib country mare hámica ei Europor country ókkolottú udár de, ziyánot mare mojbur bana fala. Zindala niki tuáñr bondure tuñí zodi kuccu fucá udár do, tuáñr bondu tuáñre honekkán monmani gorí no fare, hoi no fare, kiyólla mojburan tuáñr ehásanor tole fori zagói de yiánolla. Iín óilde ítarar baáror zin fucá ala ókkolor dec asé, ítarar peca aigiyói. Aziya onora só, musolman kiyólla indala zukí táikke de, kiyólla begairot boni giyé de, recwar loi de ítalla. Iín sinam foribó añárattú. Toi yar forti Venezuelat mare yó só zonore giraftar goijjé. Kiyólla Venezuelar ziba niki prodhan montri asé, íbare jane mari billa buriyore information faiyé, yiánolla aró 100or uore Americanor kuccu CID ókkolore dóri felaiyé. Toi Hindustanot mare yó musolman ókkolor uore indala gorí zulum ókkol goré de, en ekkán zaga nai, uttor mane ki Prodecot mare, indala Kalkatat mare, Keralat mare, aró beca beci zaga ókkol asé. Sirif ehón Hindu igine am Hindu ókkolor zehenore, brainore wash gorí, mosjid ókkolore, mondir hoi hoiyore mosjid ókkolore cóhid goraba billai tara tingula ókkol der. Toi yar fore mor hozorot ól update yián Ansarullah ye ziba niki Tel Avivot mare attack goijjé, ze attackot Korean cityt mare, Israelor Korean cityt 20 lak táke de maincór dormiyanot siren acanok indala gorí siren baza cúru goijjé, elamor zoriya tokriban 20 wá foijjonto rocket estemal gorá foijjé drone yiánore attack goríbillai. Ziyánor mare ekrar goré de ballistic missile bure hoito sar, first kamiyabi boi de. Duniyare zana diye Israel hóde yián hono cis no, uggwá Yemenor sáda rainna uggwá kiyore hátiyarore samali no fare. 20 wá foijjonto rocket giya goijjé, céça cíça ói giyé 20 wá, in beggún tar zagat mare foijjé, ziyánor mare zaga zaga ókkolot mare oin dóri uiththé, indala village ókkolot mare oin dóri toba ói giyé goi. Lekin manúic no more, yián ekkán kamiyabi. Hamase marok, Israelore, Irane marok, yar foreti Lebanone marok, yáto mane ki Houthise marok, hono halotot mare, mailafuain, morotfuain, juan, gura, bura, zin mane ki civilians asé, inore honodin tara attack no gore, Islam mare cis in mana. Toi mor hozorot ól, yián óiye de Houthisor kamiyabi. Toi yar fore USA Israelor ziba niki Yoav Gallant loiyore boiyore mocuwara gorer, hóde 15 minitor bútore 2000 kilomitar kengoriyore duñriyore, 2000 kilomitar hóde in mamuli hotá no mor bainol. Gari loi zaile 2 din gari solan foribo. Híndala, híndala zaga, zira zira zale. Hén zagat mare 15 minitot mare foóñsaiye hoile zodi híndala tesibo. Ziyánot mare, yíanor sobok cíkabilla buriyore, Yoav Gallant loiyore, Israelor defence minister loi boiyore hotá solar. Toi mor hozorot ól, ehón ede Jerusalemor yián boro update. Jerusalemot mare ehón zobordos 2 din foijjonto zobordos war soler. War mane ki? Hátiyar loi no. Am civilians ókkol, nojowan ókkol bordac gorí no fari hátiyar dóijje. Godo háliya yó IDF ezonore suri loi mari jahannamot mare foóñsai di. Zobordos ar mane ki, fozzat fitna ókkol soler. Ítara settler ókkole goli bade, indala Filistin ókkolor góror bútore goli. Tobahi macar, ítarar mal saman ókkol hári loi zargoi. Zinot mare mor bainol, ehón filhal Jerusalemot mare ze hostage ókkol moijjé Gazar ekule, hé, ziín niki Israelor Khan Yunusot mazé attack gorónor zoriya tarár IDF e tarár hostage ókkol moijjé dé. Ziyánore Hamase clear saf tor fore hoói diyé dé ki añára no. Hoóte zibá niki ballistic missile maijjé ibár mazé Abu Ubaidaye cúkuriya zanai. Mor báinol. Yar fore mor báinol añár ekkán nozoriya, lekin muúntu no aiyér dé American loiyóre ducmoni loito no sar. Asé. En en woli ókkol asé, en en Allar dhor ala banda bandi ókkol asé, ziíne Iranor nani modot gorér. Toi Allah taala zará modot gorér jane male, taráre Allah kobul gorók, taráre Allah taala hayat daraz gorók, dua yián gorí. Toi Jerusalemor halot bilkul nazuk, beci mane ki dunu torofottí manúic ókkol mar hár mor. Toi héndilla Russia loi, Iran loi, Russia loiyóre, China loiyóre, Japanor zibá niki doriya asé, ocean asé, side ibár mazé 15 wán foijjonto Russiar warship, endilla 10 wán foijjonto helicopter training olla buli nilai diyé. Ziín ehón Russiattú dahám fori diyé yián Russiar kuwot ki dé, takot ki dé yián duniyai sine fán. Toi yián añára perecan kiyólla Japanor side ibár mazé uwa. Toi mor báinol, Ukraine loi Russia loiyóre aziya zibá niki attack óiye, ibár mazé ekzon mori giyé, 48 zon foijjonto gayel óiye. Toi mor hozorot ól, Russia de Iran fúañti zehón dolo, ziyánor mazé fet hoóñra US de UK ttí. Ziyánor mazé fet hoóñra, kiyólla hár woktot mazé itará dunizonor zoriya hon ekkán gorí no farer. Irane hoódde ki, añár loi tui bála gorí hotá hoódde óile pressure sára, domki sára, añí yiánor mazé sula rahami gorí billai toiyar. Islamor mazé sula rahami gorí faribó, ducmone zodi sula goittó saádde óile, ziyánore ceasefire buli hoó. Toi mor hozorot ól, Afganistanot mazé 20 lak foijjonto refugee wapes Iranor torfottí foóñsa dibilla buliyóre hotá soler. China ókkole to no há de hono cis nai, háf háibo né, kussa háibo né, kutta háibo né, bandor háibo né, hár cis há. Gada asé de, gadare, ehón uggúa gadare 3 lak tiañr dóre kiner. Chainar mazé gadar dam uri giyói. No há de hono cis nai. Toi iín óilde fura aziyar update mor hozorot ól. Toi baki update or intezar goríyon, kessú video añí iín eçé di no fari di, Yemenor Houthis e maijjé de, Israelor Tel Aviv ot mazé. Toi e video igín ar zibá niki Kobir Ahmed báiyore cóhid gorí félaiye, e video igín onorare añí group ot mazé diyum. Ze bái endilla group ibá nai, añí eçé link diyum, link ot mazé onora join óiyore dhúki zaiba goi, beggún join óiba ze, añí incállah video igín beggún foóñsai diyum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, onorar bái Shobbir Ahmed.